Tauni-inĩ ya Wamba, kaunti-inĩ ya Samburu, nĩkuo batoni ya Kenya Kwanza ĩtwarĩte kambĩ-inĩ kuuha kura 82,000 iria ciandĩkithĩtio kaunti-inĩ ĩno. Atongoria ngwatanĩro ĩno nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa atongoria a ciama iria ciĩyeheretie rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance, makiongerera atĩ ingĩ cirĩ njĩra. Ndoo ambaye watu hawataki, ndoo ya kisiasa ambaye watu wanateseka. Mumeona vile Kalonzo ameteseka, mumeona vile wengine wameteseka. Hiyo ndoa tunamwambia hawa mandugu wawili, hiyo ndoa ya kisiasa itasambaratika wiki hii. But you cannot buy the rights of Kenyans to decide which coalition to be in with your money, even with the government money. Akiuha gĩtarũ gĩkĩ, mũnini wa President William Ruto arauga thirikari yake noyo ĩrĩ na mĩrimĩrũmu ya gũtongoria bũrũri ũyũ na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ marĩa magũmĩire bũrũri. Kenya Kwanza tutaunganisha taifa letu la Kenya bila ya kumshurutisha mtu yeyote, bila ya kumlazimisha mtu yeyote, kwa sababu sisi ni alliance ya demokrasia ambaye tunaheshimu Wakenya wote na uamuzi wao. Na mimi nataka niwaambie Wakenya tuungane na sisi wote tutakuwa washindi. Na katika timu yetu, yeye anaitwa the first among equals. Yeye si mkubwa wa wengine, yeye anafanya kazi na wengine. Kwa sababu serikali ya ukubwa ndiye imeleta matatizo Kenya hii. Aikaria kaunti ĩno marahinyĩrĩrio gũgatigĩrĩra mweri-inĩ wa kanana nĩ mateithĩrĩria ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kũiyũkia ũhotani na njĩra ya gũthura Leltit Lati ta gavana wa kaunti ĩno, nake Steve Lelegwe mamũthukĩre gĩturwa gĩa seneta, na nĩguo magateithania gũkinyanĩria motungata mothi wa nambere kaunti-inĩ ĩno. Ati watu watajirike kule juu, alafu pengine baadaye ikawafikia huku chini pole pole. Mumengojea miaka 50 haijafika huku chini. Sasa mimi nauliza nyinyi, mnataka tuendelee kupanga na huko juu, mungojee huku chini, amujui itafika lini, ama mnasema tubadilishe tuanze na chini safari hii? Tunawaomba mmoja wetu asibaki nyumbani. Hata akiwa mgonjwa hospitali, tupeleke pole pole, apigie Ruto kura ndio tumrudishe. Kwa sababu hii ni kura ya mabadiliko. Kura ya kuondoa kiburi, kura ya kuondoa madharau. Hamwe na maũndũ marĩa merĩire ikari wona mathurwo nĩ kũgathĩka mĩtaratara ya kũgacĩrithia mathomo na makĩria mũno mathomo ma kothi cia moko kũrĩ andũ ethĩ, kothi iria ingĩmateithia gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Handũ-inĩ ha Inooro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.